Maikanem Abilin. Tinapalabas Pimanaw da bakat sela iti sigod akalapaw da. Inya dayo da dagiti ubing am kenda nga mangan no sublian ti pasurot ni Doña Anita apatayen. Madlaw met ni Ela amalidlidayan ni Don Simon iti napasamak. Iti asyenda bayat ti panag-umong dagiti trabahador. Sana magustuhan ni Doña Anita ti kanayon a panagsungbat ken kuana ti maysa a trabahador nga iso ni Igme. Inkedeng na may kat daytoy. Nagkadkad ni Igme ket gapu iti dayta. Nagpaputok ti Doña. Itagagayem at to'y tituloy ti nobela tayo anapauluan. Maikanem Abilin. Senyora, pangasiyaw, di kayo kumagpaltog dito eh. Maglimag ka! Senyora. Ita, lalaki. Sumungbat ka kadipay. Ha? Ganapot, tiawanan mudo! Senyora! Da kayo amin nagda ditoy! Asino pa tiawanan mudo ditoy? Oh! Apay ngawan tiag tagari ka da kayo. Asino ti kayat na lumaban kanyak? Taitamot lang! Paltugak timugin na! Ay, awan, senyora! Awan ti lumaban kada kayaw. Saan da kayo mo't amabalin alabanan? Ta iris-respeto da kayo unay. Nasaya at launay. Ala, in kayon, iti trabaho yo. Ignas, mapanta, iti rancho. Wen, senyora. Pagsarita naman, Ela. Sige, sir. Anya ka diti pagsaritaan ta? Adda ka di ammom, iti pan nakatay ni Marina. Ha? Awan, senyor. Kaasila unay jigayam ko. Pinatay da. Awan, asida. Nairaman ka di iti anak na. Wen, senyor. Wen. Ayan ti bangkay da. Wen no tinakaita naman da. Agliba kaklat da. Ammom ka dito ayan ti bangkay da, Ela. Jak mo, senyor. Jak mo. Apay, senyor. Malidayan kayo kadi itinapagtangda. Napatagda kadi imutla kada kayo. Ela. Napatagda kadi imutla ang agiin na kada kayo, senyor. No siyak, nakaro aliday tilaklak ang makita. Gapo itinapagtantigayam ko. Nagsakit launay. Kaya't ko nga ikamang iti pulis. Tinapasamak kan ni Marina agayam ko. Awan mo't lang ti Serbina. Gaputa sigurado asyak mo't lang ti pagbalatakan na. Iso asaanan. Aguli makaklatan. Nilaangan Apo Diyos ti makaamoy ti amin. No awan hustisya dito rabaw ti daga. Adda hustisya ijay langit. Iso ani Apo Diyos langan ti makamo. Aday ta. Napunasak amin na plato. Ipaklubkon iti pagikikan iti plato. Kalpasan na. At dalusak manan. Dalmas,
Nakaturog ang dagito'y ubing, lakay. Agsangsangit di may saitay. Mailiw siguro iti inana. Inayayom kumaa. Unmat, inayayo. Idi na ayayo. Pinakan kon ida. Kalpasan na, pinaturog ko idan. Ay, nasken nga iparik nata ti pamatagtakad akuhada. Kaasi damay. Awan anak ta. Isu nga ibilang ta idan kas pudno nga anak wenno appaw. Kasano nga rod ngay? Bakit kanlakaytan? Maikanta nga rod ida itinaranyag amasakbayan. Tano mabalin? Diyak kayatan ti umasidakin ni Don Simon. Diyak kayatan dagkid daw ititulong niya. Kanti ambuda siguro kat karaman dagiti ubing anatay. Dahita ti rumbang apagparangan mi kin ni Ella. Bakit? Nagsaritaan min kin ni Ella dayta. Kat uray ni Ella. Di na ambono sa dino tinagturungan tayo. Taawan mo't idi ti ambok apagturungan tayo. Isu adyak maibaga idi kan kwa na no papanan tayo. Nasaya at latang arod no kasta. Nasaysaya aten adi kagpakpakita ije mansyon da Don Simon. Tama isagmak tayo laan. Nang runa dagiti ubing. Wala kay. Simon. Si pagpagkagayaman manipod ija asyenda. Wan. Rumuarak mat ngarat. Apay. Papanam. Ija asyenda. Simon! Agsubli ka! Simon! Oh. Tibwisi. Simon? Talaga di ipangagan. Ngam sige laang. Aramidam ti kayat mo. Tinaskan? Di ka agaramid iti kalukuan. Tasigurado apumataya. Sige, sir. Agannad kayo, Hey! Di na kun sinongbatan ni senyor. Napanan. Ay. Talaga adidan sa agkin na awatan itakan ni madam. Anya kay lang, tiyar aramidam di taggay. Ela? Ha? Irikap man! Ay, nauuwan madam. Adita man ang tijablo dito yung mansyon. Ay. Aglayo na ko niti kusina. Inna kon agluto. Diyak kaya't akasarita day tataw. Sa iro adon niya. Oo. Naimbag nga oras mao, senyor. Kaslamat, Ignas. Senyor, agpaluto akkaday iti taraon yaw. Saanan? Kuyugan na. Mapantay jay turod. Kaya't ko palabas jay ti oras. Ha? Wala, senyor. Amok nga do ti trabahom dito asyenda. Ngam, kaya't ko ngagtungpal ka kanyak. Kuyugan na kay jay turod. Sige, senyor. Inakmangala iti kabalyaw apag sakaya. Madam, adto iti inumam analamiis. Idisuklatan iti lamiseta. Sige. Ella. Madam? Pudno ka ding iti asyenda ti tinurong ni senyor mo? Saan aya day tatimbaga na kada kayo, madam? No kasta nga rod, ijay asyenda ti tinurong na. Saan na nasken adamagan nyo kanyak? Ella? Madam. Tarimaanam ti panagsungbat mo kanya.
Tamangan, no aglidam ti panagkita. Kat paltogak tangangam. Ha? Madam? Awan serbim akasarsarita. Ala, pumanaw kan dito'y sangok. Tamangan no makaaramidak iti kontrakan ka. Apag babawyam iti tong palbiag mo. Ay, uwan, madam. Nakon. Ay, na. Diyak matan nalapdan tingiwat ko. Gapo iti suron ko kankwana. Talaga akagurak dahi tao? Sa iro? At damat gayang paglinungan dito iturod, Ignas. Wen, senyor. Maliwliwak mo dag dito iturod. Naglagaan terikmat dito eh. Una, senyor. Nang runa at preskaw ti angin dito eh. Talaga nagaramid kami iti paglinungan dito eh. Tano kasta na darang ti inait, weno agto daw. At da paglinungan dito, senyor. Dahil tamat ti kayat ko ken kay Ignas. Nalaing ka. Napanunot ko dayta para ken ka, senyor. Kay kayat mo nga men ti umay dito. Isuan napanunot ka ti mga ramid iti paglinungan dito. Kayat ko tiyag talinoid pa ilang dito iturod. Nataltal na ti panunot ko no dak dito eh. Una, senyor. No, iturok yo. Inak mangala iti taraon. Amangan no, mabisin ka ito dito eh. Sige, Ignas. Panawan naklatan dito iturod. Simangpit kagaya man bakit? Anyangay, nailakom mutlaang dagiti natang. Wan lakay. Iso ang nakagatangak itigatas dagiti ubeng. Ala, itugaw mo pailaang taamok anabanog ka. Nakaturog dagiti ubeng. Dinigos ko ngamin ida-itay. Nasaya at nga rod no kasta. Amangan no, mabisin kamiten bakit? At dainling tak akamote. Madamdaman ton lakay. Tada pagsaritaan ta. Anya ti pagsaritaan ta? Adda nakasaritak ijay ili. Kat pinadas ko nga insing-asing kankwana ti pampanunutag. Nga anya? Dalmas, nasaysaya at sa nga ipaampun ta ti maysa nga ubing. Anya? Umanugot nga ta nila kay Dalmas iti singasing ti asawa na. Gagayem, di uliwan na denggen tituloy ti nobela tayo na pauluan. Maikanem, Abilin. Nobela ni Virgie Paclay. Kanitimot direksyon ni John Ributazo. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon. May kanam Abilin.